El Matador sera-t-il couronné roi sur la Costa del Sol? D'aucuns, par ailleurs téméraires, nous prédisent une victoire de Fernando Alonso en le circuit de Montmeló, tout près de Barcelone. Pourquoi? Sous prétexte qu'il joue à domicile, Papy Boyington est censé terrasser le Hollandais qui vole au-dessus du championnat du monde. Ok, on sait que le public britannique a porté 50 chevaux de plus à Nigel Mansell quand il se produisait à Silverstone, mais alors pourquoi pas Carlos Sainz? Si on va par là, on a Hamilton, Norris et Russell sur le podium de Silverstone. Bon, mauvais exemple, c'est tout à fait plausible. Perez vainqueur à Mexico? Ok, pas un bon exemple non plus, tant cette possibilité m'apparaît des plus vraisemblables. Ah si, j'en ai deux. Stroll vainqueur à Montréal et De Vries vainqueur à Zandvoort. Tsunoda qui gagne à Suzuka. Leclerc à Piastri à Melbourne et Sargent au Texas et à Vegas. Non, sans rien. Parier sur Nando sous prétexte qu'on court à Barcelone, c'est pas sérieux. Parce qu'il est, un pilote extraordinaire et qu'il pilote une excellente voiture. Là, on est d'accord. À ceci près que si Lawrence Stroll a piqué Alonso à Alpine, le moteur Honda est son chef aéro à Red Bull, qu'il utilise la soufflerie Mercedes, il a aussi manifestement engagé des stratèges venus directement de Maranello. J'en veux pour preuve les 2 arrêts en autant de tours de Nando en terre princière. Un instant, j'ai cru reconnaître Mattia Binotto sur le muret des stands avec une chemise verte et le numéro 16 de Charles Leclerc sur la monoplace verte. Une stratégie Ferrari des plus belles heures. Tout le monde passe des inters pour rouler sous la pluie. Qu'à cela ne tienne, nous on met des slicks, pas con. À quoi ça sert? Non seulement que du croise des carcasses, mais de monter des durs si c'est pour pas les faire tenir plus longtemps que les médiums de Verstappen. Si Alonso part sur une stratégie dur-médium à Barcelone, pendant que Max roule en médium tendre, je vous prédis un écart encore plus colossal que d'habitude. Pardon, s'il pleut? C'est arrivé en 91, 92, 96. Donc ça peut pleuvoir en Espagne, c'est clair. Et quand la mer monte, achetez de l'eau et pariez sur le Hollandais volant, qui lorsqu'il hisse la grand voile, navigue loin des côtes. On le sait, Max quand il pleut, il fait du bateau. Sans drapeau rouge et sans pescar, s'il pleut dimanche et qu'il est parti de sa position normale, la pole, le double champion du monde en titre pourrait terminer avec au moins 40 secondes d'avance sur son dauphin. J'en conviens, si on n'est pas fan de Verstappen, la saison commence déjà à se faire longue. Comme ce fut le cas il n'y a pas si longtemps avec Hamilton, Vettel avant lui, Schumacher avant encore. Certes, une trop grande domination peut sembler ennuyeuse, mais gardons à l'esprit que la roche tarpéienne est proche du Capitole, n'est-ce pas, Sir Lewis? Regardons également attentivement les promenades dominicales du numéro 1. Qui ne perçoit pas que ce garçon a quelque chose de spécial, a de la merde dans les yeux? Si je peux convenir que sa banalisation de l'exploit hebdomadaire peut paraître exaspérante à certains, ce type de cycle fait partie de l'histoire de la F1, depuis Fangio à Hamilton, de Prost à Senna, de Vettel à Schumacher. Un jour, Max ne gagnera plus. Il sera anobli par Willem Alexander, roi des Pays-Bas, signera chez Ferrari pour l'équivalent du PIB du Portugal, adoptera un bulldog et portera des fringues trop grandes pour lui.